Саҥа күнүнэн үтүө сарсыарданан сарыдыйан кэллэ өссө биир саҥа, олус диэн элбэҕи эрэннэрэр күн. Күндү көрөөччүлэрбит, Сахабыт сирэ биһиги көрөөччүлэрбит уһукта биэриэҕиҥ, сэргэхсийиэххэйиҥ. Биһиги бүгүҥҥү эфирбытын Туймаада стадионуттан саҕалыыбыт. Биһиги быһа эфиргэ үлэлиибит. Онон биһигини кытары бииргэ буолуҥ. Бүгүн ыам ыйын тиһэх күнэ 31 чыһыла номнуо үүннэ. Бүгүн Чэгиэн буолуу чөл турук күнэ, ол эбэтэр бүгүн табаҕы утары охсуһар күн буолар. Дьэ, онон сибээстээн биһиги бүгүҥҥү ыалдьыттарбыт доруобуйаҕа, тус бэйэни көрүнүүгэ сыһыаннаах бэйэлэрин туһалаах иһитиннэриилэрин тиэрдиэхтэрэ, итиэннэ араас интэриэһинэй сюжеттар баар буолуохтара. Итиэннэ бүгүҥҥү күн туох чахчылардаах эбитий? Ону кылгастык кэпсээн ааһыам. Бүгүн сварщик идэлээх дьон күнэ эбит. Сырдык баттахтаах итиэннэ блондинка кыргыттар бүгүн эмиэ күннэрин бэлиэтииллэр. Маны тэҥэ бүгүн велосипеднай спорт төрүттэммит дойдубутугар уонна адвокатура күнэ. Сылларга күннэргэ киирэр буоллахха, 1959 сыллаахха Лондон куоракка Биг Бен диэн аатырбыт улахан чаһы үлэтин саҕалаабыт. Оттон 1891 сыллаахха Улуу Сибиирдээҥи тимир суол магистраля төрүттэммит күннэн ааҕыллар. Ити курдук үүммүт күн бэйэтэ чахчыларынан, историятынан киэҥ, баай-дуол буолар. Бүгүҥҥү биэриибит устата эһиги WhatsApp ситимин нөҥүө эҕэрдэлэргитин ыытыаххытын сөп. Биһиги икки хайысханан үлэлиэхпит. Ол курдук студияҕа билигин Наталья Колесова сотору кэминэн тахсыаҕа. Онон 894 279 22 62 төлөпүөҥҥэ WhatsApp ситимин нөҥүө эҕэрдэлэргитин ыытыаххытын сөп. Оттон бүгүн тутатына биһиги ыалдьыппытын көрсүөҕүҥ. Ол курдук биһиэхэ ыалдьыттыы кэллэ Атлас Стандарт киин Саха сиринээҕи салаатын салайааччыта Сайдам Григорьевич Михайлов. Сайдам Григорьевич, үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарда. Дьэ, настырыанньа хайдаҕай бүгүҥҥү күҥҥэ хайдах уһуктан турдуҥ? Бүгүн оһуобай, уһуктуу, күн даҕаны бүгүн наһаа үчүгэй буолла. Бүгүн бу Туймаада стадионугар кэлэммит биһиттэн чөл олоххо сыһыаннаах уонна бу киһи доруобай буоллаҕына дьоллоох буолара чахчы. Ол иһин онно сыһыаннаах бу кэпсэтиибитин. Дьэ, кэпсэтиибитин саҕалыахха дьэ бэйэҕит компанияҕа тэрилтэҕит туһунан Атлас стандарт туһунан көрөөччүлэргэ билиһиннэр уонна кэпсии түс. Аха. Атлас стандарт диэн бу Центр здоровья позвоночника Санкт-Петербург клиниката 2010 сылтан Россияҕа швейцарская олох уникальнай технология таххан турар. Киһи доруобуйатын киһи сүнньүн сиһин көннөрөргө ол технологияны Саха сиригэр бу тархатар методы биһи 2015 сылтан быһаҕа иһирэр дьиҥэ хааламмыта, онтон бу кэлин күүскэ тенорокка тархатан эрэбит. Наһаа үчүгэй эффектаах метод туһунан. Ол ата былыр этэллэр киһи сүнньүттэн сүнньүн олоруутун үчүгэйдик көрүҥ диэн, бу оҕону сүнньүн көннөрөн биэриэххэ наада диэн. Оччону сүнньэ көннөҕүнэ киһи көнө сүнньүлээх дьоннор уһун үйэлээхтэр, бу сиспит биһиэхэ позвоночный столб диэн Олох араамабыт, туох баар сүрэхпит, быарбыт, илиибит-атахпыт барыта онно иилистэн олорор, тымыр, ньиэрбэ барыта онон кэлэн ааһар. Ону бу төбөбүт аннынан киирэр, төбөбүт аннынан бастакы бу тоноҕоспутунан киирэр спинной мозг, головной мозг холбоһор сирэ, икки хорук тымырдарбыт, ньиэрбэбит иин барыта манан кэлэн ааһар буолла дии. Ол иһин бу сүнньүбүт бастакы биричиинэтэ киһи бу тоҕо ыалдьара, тоҕо сүнньүбүт ити мөлтүүрэ, сиспит мөлтүүрэ, онтон тутулуктааҕын ити дакаастаан тураллар. Аан дойдуга ити аатырбыт методы биһи дьоҥҥо тириэрдэ, тириэрдэр туохтаахпыт буолла, былааннаахпыт диэн. Вот. Тоҕо оннук барара диэтэххэ буоллаҕына бу дьэ тиэрэ түһэн тиэрэ түһэн төрүүгэ киһи сүнньүн, оҕо сүнньүн булгу эрийээһиҥҥэ наһаа бара турар ити. Дьиҥинэн биир да тыына тыыннаах, биир да айылҕаҕа урут былыр-былыргыттан биир да норуот тиэрэ түһэн төрөөбөт. Туран эрэ сахалар балаҕантан хотоҥҥо тахха диэн күкүртэн тутуһан төрөөһүн уонна бу олоҥхобуту уһурулла хатыҥынан ачаах оҥорон чохчоон олорон от төгөтөн баран окко түспүт оҥоһуум сиргэ түспүт сэрибиэйим оҕо төбөтүн оройунан окко күөлэһи түһэр диэн бу ыйааһын сиргэ баттыыр сила притяжения ол ону тутуһананнар норуот барыта айылҕа кыыла барыта тоннук төрөөн кэллээдьи утта оннук төрүөхтээх дааны буоллаайы Вот, ону була тиэрэ түһэн төрүүгэ бу дьэ оҕо пластилин курдук бу сүрэҕэ эрэ быччыҥа тэбэр оҕону хүнньүн булгуруйан таһара шипсыгинити түмүгэр бу хүнньүбүтүттэн барар ньиэрбэлин тымыры кыбытааһын түмүгэр тоноҕоспут бу токуруйан барар эбит. Вот тоноҕос токуруйда дьэ сколиозпут буоллун бу тымыр кыбыллааһына те инсулька диин дэлби тириэрдэ турар давлениелаах дьоннон наһаа элбэх. Харах мөлтөөһүнэ, төбө кровоснабжениета мөлтөөһүнэ, мэйии эргийээһинэ, төбө ыарыыта, сиспит тоноҕоспут токуруйда даҕаны дьэ протрузия грыжаҕа тиийэ. Таас көтөҕүлүннэ даҕаны аны сис тоноҕос токуруйда даҕаны хайаан даҕаны таас көтөҕүллэр. Оччоҕо биир өттүттэн атахпыт кылгаан барар, ол кылгаата даҕаны маннык ходьоруннаан хааман барабыт. Ходьоруннаан хаампыт киһи уһун атаҕы атаҕар наар нагрузка ордук бара сылдьар, туох баар ыйааһыммыт барыта биир атахха биэрэ турар. Ол түмүгэр дьэ бу тобуктарбыт, бу сүһүөхтэрбит ыарыылара онтон хаҕыланан барар. Ол иһин төрдүн төбөтүн дьиҥэн көрүөххэ быһаарыахха наада диэн. Ото көхсү ыарыылартан сүнньүнэн ханнык улахан бу ыарыыларга эмтиигитий? Көхсү ыарыылартан бу сүнньү ыарыыта, бу быччыҥнабы спазмныы сылдьаллар. Аны була ити остеохондроз диэннэрбит. Ити протрузия грыжа бутон оҕус токуруйан барааһыныттан сылтаан быччыҥнабыт дьэ киһини нүксүччү түһэрэллэр, араастаан иҥнэри-таҥнары тардаллар. Ол барда биричиинэтэ. Аны дьэ бу сиспитинэн иҥин ити ыйааһын нагрузка биэрдибит даҕаны сиспит быһыннагын диибит. Ити эмиэ бу олох прямой сибээс буолла. Ото хас процедура наада? Холобура мин билигин бу балыһаҕа тиийэн көрдөрөр түгэммэр сиһэ ыдьар киһи холобура ыйый да неделя неделянан эмтэнэр буолла. О, оннук буолбатах. Дьиҥинэн онто ол массажка уон курс бар, онтон дьэ постоянно кэлэ тур, мануальщиктарга постоянно сылдьа тур диэн буолбатах, потому что манна бу сүнньү үс слой бу быччыҥы курдаттаан түгэххэ турар аҕыс быччыҥ, икки группа внутренний быччыҥнары босхо ыытар специальный аппарат айыллан турар Швейцарияҕа. Өссө тоҕуһун сыллардаахха Рене Клаудий Шумперли диэн киһи ол айбыт аппарата бу мозговой импульсаҕа частота биэрэн түгэххэ турар быччыҥнары олох босхо ыытан кэбиһэр. Ол босхо ыытан баран быччыҥ тардар үгэстээх буолла. Ол тардарыгар дьэ кини бу сүһүөҕү миэстиэ киллэрэн кэбистээнэ, дьэ төбөбүт сүө баатык эргийэ буолуохтаах, бу сүһүөхпүт миэстиэ киирдэ да тымырбыт ньиэбэбит аһыллан кэлиэхтээх. Идеята онно сытар. Ол онну киирдэ даҕаны то безболезненный бу операцията да туга да суох. Ол массаж курдук аппарат көмөтүнэн кыра эһээхэй оҕолору оҥоробут. Вот ол оннук киирдэ даҕаны үөһэттэн төбөбүттэн дьэ сигналла хөпкө бараллар. Быччыҥмытыгар да сигнал барар, ис органа бытыа ньиэрбэлэрбит тымырданбыт, атахпыт тилэҕэ дылы бу төбөбүттэн, мэйибититтэн команда бара турар буолла. Оччоҕуна дьэ киһини баны көннөрү тардан, тэҥнээн барытын сөпкө оҥорор. Айылҕа күүһэ диэн олох күүстээх. Ол айылҕа күүһүнэн биһи бэйэбит самоисцеление программа холбонуохтаах. Сөп Садын Григорьевич билигин биһиги биэриибитин, кэпсэтиибитин салгыахпыт. Күндү көрөөччүлэр, билигин халлаан туругун көрөн билэн ааһыаҕыҥ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн бүгүн сарсыарда 6 чааска температура киин улуустарга температура 81 градус сылаас, күнүһүн 94 градус. Илин эҥэр 81, күнүс 9-15 градус. Соҕуруу улуустарга 5-8, күнүһүн 15-16 градус. Бүлүү бөлөх улуустарыгар 4-10, күнүс 18 сүүрбэ, Өлөөн алын тардыытынан 5-9, күнүс 16 градус сылаас. Арҕаа улуустарга 2-4 градус, күнүс 15-19. Халыман тиийик улуустарыгар 3-15, күнүс 9 сүүрбэ 5, Дьааҥыга 0, күнүһүн 5, итиэннэ 14 градус сылаас туруо. Хотугулуу арҕаа улуустарга 1-9, күнүс 0-18 градус сылаас. Дьокуускай куоракка сарсыарда 6 чааска температура 11 градус сылаас этэ, салгын баттааһына 742 миллиметргэ тэҥ. Күн устата куораппытыгар хотугулуу илинтэн сөкүүндэҕэ 6-11 метр түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Уонна күнүскү температура 13-15 градус сылаас, сарсыарда күнүс быстах ардыаҕа диэн күнү дьылы кэтээн көрөөччүлэр тиэрдэллэр. Биһиги Туймаада стадионтан быһа эфирбытын салгыы ыытабыт. Чөл туругу итиэннэ уһун үйэлэнинэн үйэлээх буолууну хас биир көрөөччүбүтүгэр баҕаран тураммыт, билигин республика сүрүн сонуннарын көрөн ааһыаҕыҥ. Ол кэнниттэн доруобуйаҕа сыһыаннаах биэриибитин салгыахпыт. Күндү көрөөччүлэр биэриибитин салгыыбыт ол курдук сонуннар иннилэринэ биһиги оттон ыалдьыппытын көрсүбүппүт, кэпсэттибит ол курдук Атлас стандарт киин Саха сиринээҕи салаатын салайааччыта Сайдам Григорьевич Михайлов кэлэн биһиэхэ бэйэлэрин үлэлэрин хамнастарын туһунан кэпсээтэ. Дьэ оттон Сайдам чөл доруобай буоларга эн бэйэн сүбэн көрөөччүлэргэ тугу этиэн этэй? Так, чөл доруобай буоларга киһи үс бу тутаах бар. Хап киһи сүнньэ көнө буолуохтаах, сиһэ олото. Иккиһэ буолан дьэ аһыыр аспытын олох үчүгдүк көрүнэ сылдьыахтаахпыт. Туһалаах иҥэмтэлээх аһынан аһыыр. Уонна уу эмтиир күүһүн олох күүскэ туһаныахха наада. Өлбөт мэҥэ уута диэн ити мээнэ этиллибэт. Уонна үһүс бу тутаах. 70 бырыһыан ыарыы дьиҥэ ханааттан. Үөрэ-көтө чэпчэкитик олорор киһи. ыарыыга да бэриниммэт, олоххо тардыһыыта да үчүгэй буолар. Ол иһин санааҕыт бу энергия биэрэрин, энергичнэй буоларгытын дьааураҕыт буоллун бу киһи үөрэ-көтө чэпчэкитик олоххо барыта хатанар, саха хатаабата суох. Ол иһин барыта кыаллары, хатанары үчүгэйи кытта сылдьар киһи хаһан баарар бэттэх кэлэр. Ити үһү тэҥҥэ туттахха киһи төһө баарар уһуннук олорор кыахтаах, айылҕа ону биэрэн турар. Но ити мин эппитим курдук бу сүнньү булгу барааһынын сүнньүттэн саҕаланар ыарыылары ити ылар ньыма олох көстөн турар. Аан дойдуга аатырбыт метод Атлас профилакс диэн итинэн сүнньүнү көннөрөрү кыра оҕо эрдэхтэн көрүнүөххэ наада доруобуйаны. Ити эппитим курдук сколиоз, поллон, хондроз, бу давлениебы, төбө ыарыыта, ити сис, протрузия, грыжа, сүһүөхтэр ыарыылара ити итиннэ выход бар. Ону консультацияҕа бырааска кэлэҥҥит уже быһаарсыаххытын сөп. Быраас көрдөҕүнэ дьэтинэ эмтээһини аныыр кыахтаах. Ити эмтэнэрэ түргэн, эмиэ аппарат көмөтүнэн ити быччыҥнары көннөрөн төрдүн төбөтүн биричиинэтин барытын ылыахха наада. Ханна баҕарар туох барыта силистээх мутуктаах. Ол ону быһаардахха атына кэннэ уже бэйэтэ көнөн барыаҕа диэн. Ону биһи үлэлиир аадырыспыт Ленин площадка клиника Метелица 34 проспект Ленина 34 дробь 1 диэн дьиэҕэ баарбыт. Телефоннарбыт 105 33 33, Мегафон 8 9 104 760 6 33 33 ити миэхэ ньэмиэ хуруйуохха ватсабынан бу манна техуруллан тураллар уонна бу киһи доруобуйатын олох кыра даҕаны көннөрөрө хайаан да наадалааҕын ити тоһоҕолоон этэбин бу хасыҥыттан оҕолор күннэрэ оҕо күнэ оҕо бырааһынньыга буоларына сибээстээн биһи бу саха сирин дьонноругар оҕолорго анаан олох күүстээх акция оҥорон эрэбит. Элбэх оҕолоох ыалларга акциялар бааллар. Икки оҕону аҕаллаххытына биир оҕоот оҥоруута эмтээһинэ босхо буолар диэн пожизненнай ити биһи гарантия биэрэбит. Биирдэ оҥорон бараммыт бу дьоммутун кэтээн көрөммүт кыайыыга дылы тириэрдэбит диэн. Вот. Үгүс элбэх акциялардаах эбиккит. Бу этиллибит түлүпүөннэргэ эһиги эриэҥҥит Атлас стандартка чөл туруктаныаххытын сөп, тоноҕоскутун, сискитин барытын көннөрөн биэриэхтэрэ биир биир биирдэ ырдахтарына биир процедуранан айаҕа кэлэн ыалдьыттаабыккар махтал күндү көрөөччүлэр билигин оттон биир идэлээхпэр Наталья Колесоваҕа тылы биэрэбин Наталья студияҕа бар Наталья түһэ сырданан Коллегабар Петрга махтанабын. Өссө биир үтүөкэн самаан сайыҥҥы сайаҕа сарсыарда үүммүтүнэн Сахабыт сирин олохтоохторугар эһиэхэ букка барыгытыгар истиҥ эҕэрдэ буолуохтун. Субу түгэҥҥэ тон эһиги күөх экраҥҥытыгар саҥа күн биэриим. Уонна оттон билигин көрөн ааспыккытын курдук коллегам Петр Колоковскай Туймаада стадионуттан эһиэхэ анаан быһа эфиргэ таҕыста. Таһырдьа олус үчүгэй күн-дьыл турар. То Петя эппитин курдук дьэ стадиоҥҥа олус элбэх киһи этин хаанын чэбдигирдэ сылдьар эбит. Онон тон сарсыарда аайы субу курдук стадиоҥҥа тиийэҥҥит эмиэ эти хааны чэбдигирдиэххитин сөп эбит. Дьоттон биһиги биэриибит салҕанар, биһигини кытта бииргэ уһуктуҥ, бииргэ көҥүтүн саҕалаан диэн ыҥырабыт. Оттон салгыы кэлэр нэдиэлэҕэ дьэ хайдах күн-дьыл турарын туһунан Тускул билгэтиттэн билсиэххэйин. Ытыктабыллаах телевизоры көрөөччүлэр, үтүө сарсыарданан. Биир кыстык хаары бүтэрэн, күөххэ үктэммиппитинэн, сайыммыт бастакы ыйынан, сайылык мылаанынан эҕэрдэ буоллун. Бэс ыйын бастакы күнүттэн алта күннэригэр дылы хайдах халлаан буоларын анааран көрүөҥ. Эһигини кытта тускул. Киин улуустарга, киин улуустарга халлааммыт сылыйан эрэр. Ол курдук түүҥҥү өттүгэр 5-8 градус сылаас, күнүһүн 18-20 градус сылаас. Ол гынан баран кэлэр сэрэдэҕинэ чэппиэргэ халлааммыт лаппа сылыйыы түүҥҥү өттүгэр 11-12 градус, күнүскүтүн 23-24 градус буолар. Бүлүү эҥэр улуустарга, Бүлүү эҥэр улуустарга эмиэ халлаан билигин сыйа сылыйан иһэр. Ол курдук түүҥҥү өттүгэр 9-10 градус, күнүскүтүгэр 21-20 градус. Ол гынан баран нэдиэлэ бүтүүгэр эмиэ сайыҥҥылыы сылыйыык, түүнүн 12-14, уонна күнүһүн 24-27 градус буолар. Соҕуруулуу арҕаа улуустарга халлаан эмиэ үчүгэй курдук. Ол курдук түүҥҥү өттүгэр 9-7 градус, күнүскүтүгэр 19-20 градус уонна бу өрөбүл күн ардыыһык. Онтон кэлэр нэдиэлэҕэ. Сэрэдэ чэппиэр диэки түүҥҥүтүгэр 11, 12 уонна 26, 27 кырааска тиийэ сылыйыыһык. Өймөкөөҥҥө, Өймөкөөҥҥө халлаан эмиэ хотугу улуус диэтэххинэ сылыйан турар. Ол курдук түүҥҥү өттүгэр 6-9 градус, күнүскүтүгэр 10-21 градус. Онтон кэлэн нэлэ сэрэдитигэр чэппиэргэ түүн 10-11 градус, күнүһүн сүүрбэ 19 градус буолар. Аны Дьааҥы улуустарга температура эмиэ сылыйан иһэр, сайыҥҥылыы. Билигин түүнүн 4-8 градус, күнүһүн 16-21 градус буоллаҕына, кэлэр сэрэдэ чэппиэрдиги түүнүн 10-11 градус буолуоҕа, күнүһүн 21-22 градуска тиийэ сылыйыаҕа. Аны Индигир, Халыма, Индигир эгэр улуустарыгар халлааммыт эмиэ үчүгэй курдук. Ол курдук түүҥҥэ 4-11 градус, күнүскэ 4-17 21 градус, онто кэлэр нэдиэлэҕэ сэрэдэ чэппиэрдиги түүнүгэр 10 уонна 9 градус, күнүгэр 17-18 градус сылыйыаҕа. Арҕаа Арктика улуустарыгар билигин даҕанаттан республикатынан саамай тымныы сирбит бу буолар. Түүҥҥү өттүгэр 2-1 градус тымныы турар. Күнүскүтүн 3-4 градус сылаас. Ол гынан баран кэлэн нэдиэлэҕэ сэрдээх чэппиэргэ түүнүн 2-3 градуска тиийэ сылыйар, күнүһүн 7-9 градус сылаас буолуоҕа. Бэс ыйын үс күнүгэр ыйга куһаҕан күн. Онон ыраах айанныыртан, саҥа дьыаланы саҕалыыртан сэрэхтээх буолун. Күнтэн быаҕатын төлөрүтүмэн, ыйтан быаҕатын ыһыктыман, чэгиэн буолун, чөл буолун, аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри тускул. Диэн ити курдук күндү көрөөччүлэрбит аныгыскы нэдиэлэҕэ кэлэр нэдиэлэҕэ халлааммыт туруга хайдах буолуоҕун тускул билгэтиттэн иһиттибит. Оттон сарсын бүгүн ыам ыйын 31 күнүгэр бүтүн аан дойду үрдүнэн табаҕа суох буолуу күнэ бэлиэтэнэр. Бу күн уопсайынан араас тэрээһиннэр ыытыллаллар. Атын биллэн туран табахтааһын киһи доруобуйатыгар куһаҕан дьаллык буоларынтан элбэх киһи билэр. Табах буортутугар киһиэхэ буортулаах элбэх эттиктэр бааллар. Ол курдук синильнай кислота, аммиак, смола, органическай кислота. Табахтааһын 25 бырыһыана сүрэх, тымыр ыарыытыгар тиэрдэр, 75 бырыһыана хроническай бронхитка кубулуйар, 90 бырыһыана тыҥар аагар тиэрдэр диэн этэллэр. Билиҥҥи кэмҥэ статистика көрдөрөрүнэн Россияҕа дьахталлар 30 бырыһыаннара, эр дьон 65 бырыһыаннара табахтыыллар эбит. Сыл аайы табахтан аҥардас 25 бырыһыан киһи өлөрө биллэр. Хас биирдии табахсыт киһи олоҕо учуонайдар үөрэтэллэринэн 15 10-15 сыл кылгыыр эбит. Табахсыттар табах тартахпытына уоскуйабыт дииллэр, тоҕо диэтэр никотин киһи нервнэй систематын баттыыр, ол гынан баран никотин киһи надпочечнигар киирэн адреналин гормон тахсыытын күүһүрдэр эбит. Онтон адреналин тымырдары хам тутар, ол түмүгэр давление тахсар, сүрэҕи күүскэ үлэлэтэр эбит. Никотин киһи хаанын хойуннарар, онтон тымырга тромбалар үөскүүллэр, ол тромбалар тымыртан арахсан киһи мэйитигэр тиийэн тромбоз, ол аата инсульт үөскэтиэхтэрин сөп диэн. Онтон сүрэх, онтон сүрэх тымырыгар дьэ инфаркт үөскүөн сөп. Онон киһи атаҕын тымырдара мастыйаллар, тромб улахан тымыры бүлээтэҕинэ атах быһыллыытыгар да тиэрдиэн сөп диэн эмиэ бэлиэтииллэр. Дьоттон инньэ диэн туран мин бүгүн бүгүҥҥү ыалдьыппын кытта билиһиннэриэхпин баҕарабын. Ол курдук биһигин бу сарсыарда биһиги студиябытыгар рентгенолог быраас Сардана Ивановна Алексеева ыалдьыттыыр. Ити сарсыардана. Үтүө сарсыардан. Дьоттон бүгүн тэрээһиннэр буолаллар, биллэн туран хас сыл аайы бу күҥҥэ араас били сэрэтэр тэрээһиннэр буолаллар буолла дии. Аха. Сыл аайы биһиги үлэлиибит бу площадьтарга. Бу бүгүн буоллаҕына площадь Ленина буолар. Ярмаркабыт ол онно араас узкай специалистар баар буолуохтара. Биһи центр здоровьябыт баар буолаҕа, спирометрия оҥоробут, объем легких мээрэйдиибит. Сөп уонна буоллаҕына бу биир эрэ күнүнэн хайаабат, бүппэт нэдиэлэни быһа буолар диэбит курдук. Сөп бу биһи ФЛГ автобуспут бу табаҕаны хайаатыбыт түһэрдибит флюорографияҕа, Жатайы, Тулагинаны уонна сөп бес чыһылаҕа Кангалассыга барабыт. Сөп патология бөҕө буллубут хомойуох иһин табахтыыр киһи ити пригородтарга бу куорат кытыытыгар олорор дьоннорго элбэх паайылар эбит. В основном олор патологиялаахтар. Сөп. Ото бу ФЛГ автобустар бүгүн эмиэ болуоссаттарга баар буолаллар дуу, бу көннөрү эһиги бу куорат кытыытынааҕы нэһилиэнньэлээх пууннары хаптыгыт дуу? Биһи үлэһит үлэлиир организациялары кытта үлэлиибит, сыл аайы түһэрэбит бараларын холобура. Уонна буоллаҕына бүгүн поликлиникаларга аһаҕас ааннар буолаллар. ФЛГ босхо түһэрэллэр по месту жительства. Сөп. Онтон биһиги акцияҕа кыттабыт бүгүн Путь к дому диэн. Ол ата били дьиэтэ оһох дьоннор кэлэн түһэллэр бүгүн. Уонтан биэскэ дылы хаттый утары. Оччону бүгүн тон олорор сирбинэн ханнык баара поликлиникаҕа тиийэммин буор босхо түһүөхпүн сөп. Ассырда тон эзиме хайдах эбитэ буоллар, ассырда хастан хаска диэри түһүөхпүн сөп. Ассырда аҕыстан бииргэ дылы түһэр буолуох. Түһүөхпүн сөп. Уочараттааммын көннөрү босхо түһэр буоллаам дии. Отон уопсайынан бу тыҥа түһүүтүгэр дьоннор хадара ыарыыр курдук буолааччылар дии. Холобур барааска били приемҥа тиийдэххинэ эйиэхэ хайаан даҕаны бу тыҥа рентгенин көрдүүр дии. Ону сорох дьоннор били ыараханнар түспэттэр. Отон уопсайынан төһө актыыбынайдык көхтөөхтүк кытталларый бу тэрээһиннэргэ уопсайынан дьоннор? Ити үлэбит обязуйдуур буолан үлэһит дьоннор в основном түһэллэр. Уонна оскуола оҕолоро чэ 15-тэртэн үөһэ, онто бу пенсионердар иин баҕаран эрэ бээлэр кэлэн түһэллэр. Холобура бу ярмаркаларга игин. Доруобуйаларын туруктарын бэрэбиэркэлэнээри. Туруктарын бэрэбиэркэлээн. Ото ордук ханнык бу көлүөнэ дьон бэйэлэрин доруобуйаларыгар кыһаналлар эбитий? Кырдьаҕас көлүөнэ. Саастаах. Аха, бу ярмаркалар аайы постоянно кырдьаҕас дьоннор кэлэллэр. Онтон үлэһит дьон били бириэмэлэрэ наар суох буоллаҕа дии. Ол иһин организацияларга тиийэммит биһибээлэрин обследуйдубут. Диспансеризация кэмигэр. Аха. Ото ти манна даҕаны биһиэхэ эмиэ сылын аайы кэлэллэр ити фуэлга автобустар. Аха, олус көдьүүстээх буолааччы. Аха, оттон холобурун патология диэн бу элбэх патология буллубут диэтигит Холобур манна тохтуу Холобура мин манна бу көрдөрүөн баҕарабын. Бу холобура биһиэхэ нормальнай тыҥабыт, сүрэҕэ улааппатах, бу сосудистай рисуноктарын үчүгэйдэр, кореннара үчүгэйдэр сөп. Онтон буоллаҕына бу манна бу онкология буолбут. Рак легких буолбут тыҥа. Холобура бу уже манна көрөбүт, бу тень бар. Сөп. Бу табахсыт киһи гиэнэ в основном маннык буолар. Табахтыыр киһи факторы рискаҕа киирсэр онкологияҕа. Күлүк курдук баар буолар. Күлүк курдук баар буолар. Ото бу холобура биир случай диэбит курдук. Билигин табаҕа холобура алта киһини буллубут. Жатайга үс киһи буллубут. Биир күн исследованиеҕа элбэх оннук буолар. Оттон бүгүн бу дьаарбаҥкаҕа нэдиэлэ устата барар диэтигит Бүгүн бу болуоссаттарга тэрээһиннэр буолаллар. Бүгүн площадь Ленина буолар, терапевт бар буолар, стоматолог, гигиенист, пульмонолог обязательно, педиатры, урологи. Ити эрдэ эппиккит ол онно эбиэн баҕарабын уонна ити репродуктивнай системаҕа табах оруолу оонньуур куһаҕан. Холобура, эр дьон потенциалларыгар уонна буоллаҕа дьахтар киһи төрүүрүгэр. Төрүүр органнарыгар. Төрүүр органнарыгар. Били тымырбыт хай мөлтөөн тымырга основной оруолу оонньуур. Табах табахтыыра. Онно бу кожабытыгар тиийбэккэ, бу кытыытааҕы тымырдарга хааммыт тиийбэккэ оннук патология буолан хаалар. Отон төһө даҕаны маннык сэрэтиллэр үлэлэр сыл аайытын ытыллаллар буоллаа дии. Төһө көдьүүстээхтэрий? Бу тоҕуһан сыллары кытта тэннээтэххинэ, холобура, билигин аҕыйах киһи табахтыыр. В основном молодежтар барахпыттар, холобура, табахтаабаттар, хаҕалаабаттар табахтарын. Билигин орто хаас түрдүн, түрдүн, түрдүн бэсигин хаастарга бааллар табахсыттар. Олорго бараҕалары ыарахан оҕус буолуо, но призываем табахтарын бараҕалары. Ото кэлин билигин кыдьык бу чөл олоҕу тутуу, эти-хааны чэбдигирдии муодата кэлэн дии, дьоннор бу холобурун куһаан дьаллыктартан аккаастанар түгэннэрэ элбээбит курдук буолуон сөп буолаа дии. Олору эдэр ыччат көлүөнэтигэр, ол ата билигин төрдүнтэн үөһэ саастаах дьон табахтыыллара элбэхтик элбэхтик биллэр. Холобура бая күн буоллаҕына 31 сыл 31 сылын ыытыллар. Аҕыс сыллаахтан ол ону кытта тэннээн ол дьэ билигин кыччаан-кыччаан иһэр статистикабыт табахсыт дьоннор кэнэрэ. Оттон холобурун табах тыллар уонна табахтарын барҕын баҕалаах дьоҥҥо туох диэн сүбэлиэххитин сөбүй эһиги? Ыллыбыт даҕаны барҕан кэбиһиэххитин наада. Ыллабыт ылан баран сразу барҕан кэбиһиэххэ наада. Ол ити кыччатан иһэрин диэн үлэлээбэт оннук ньыма. Ыллын даҕаны сразу сила воли наада, киһи бэйэтэ баҕарыан наада, бу доруобуйабар олох мөлтөх куһаҕан диэн билиниэн наада. Уонна бу холобура билигин эдэрдэр табахтаатахтарына 35 саастарыгар уже маннык 35 саастарыгар дылы барахтахтарына доруобай буолаллар бүтэһигэр. Сөп дьэ күндү көрөөччүлэрбит санатабын бүгүн биһи студиябытыгар рентгенолог быраас Сардана Ивановна ыалдьыттаата. Билин кылгас рекламаҕа тохтуоххан биһини кытта бииргэ буолун. Күндү көрөөччүлэрбит өссө төгүл үттүө сарсыарда биһиэхэ саҥа холбоспут көрөөччүлэрбитигэр эһиэхэ бары үчүгэйи баҕарабыт. Оттон бүгүн үгүстэргэ үлэ нэдиэлэтин бүтэһик күнэ буолуохтаах. Онон үчүгэй настроениелаах, үчүгэй маннык өрө көтөҕүүлээхтик бүгүн күҥҥүтүн саҕалааҥҥыт оннук түмүктүүргүтүгэр баҕарабыт. Оттон биһиэхэ ысымыс илдьиттэр дьэ киирэллэр субу курдук илдьит көтөн кэлбит аҕыс сааска тиийэр дьолун билбит ытыктыыр эдьиийбитин Арбын нэһилиэгин оҕо саадыгар өр кэмҥэ бэриниилээхтик үлэлээбит, билигин. Биһиги Намҥа олорор убаастыыр киһибитин Эдьиий Биэрэни, Вера Гаврильевна Павлованы аарыма аҕуһун сааһын туолар күнүнэн истиҥник эҕэрдэлиибит дииллэр. Эдьиийбит кынаттаах ыраас санаата, сэргэх эрчимнээх майгыта биһиэхэ мэлдьи холобур буолар. Ытык киһибит этэҥҥэ буол, чэгиэнник, чэбдиктик сырыт, сырылаччы сыллыыбыт диэн Хатырыктан, Дьокуускайтан Кэтириис эдьиийин оҕолоро, сиэннэрэ, хос сиэннэрэ бары эҕэрдэлииллэр. Ити курдук ис хоһоонноох СМС илдьиттэргитин биһиги бу WhatsApp нүөмэрбитигэр ыыта туруоххутун сөп. Бириэмэ баарынан хайан даҕаны аһаҕас эфиргэ ааҕан иһитинэриэхпит диэн эрэннэрэбит. Дьотун сарсын бэс ыйын маҥнайгы күнүгэр бүтүн аан дойду оҕо көмүскэлин күнэ бэлиэтэнэр. Дьотун бу күнү көрсө Саха сирин куукулалара диэн быыстапка Дьокуускай куоракка арыллаары турар. Бу быыстапка уратыта диэн барыта илиинэн оҥоһуллубут куукулалар буолаллар. Дьэ, ураты быыстапканы биир бастакынан биһиги устар бөлөхпүт сыаналаата. Екатерина Алексеева быыстапкаҕа Олоҥхо дойдутун мааны кыыһын Туйаарыма Куону уонна сахалыы таҥастаах дьиэ кэргэн куукулалары оҥорон аҕалбыт. Оонньуурдары анал материалтан чочуйбут. Куукула оҥорорго хаамай ыарахана диэн каркааһын оҥорор. Каркааһын оҥордоххуна барыта естественный киһи курдук позаҕа эҥин турар буолар. Творческай киһи быһыытынан куукула оҥорон таһаардахпына үөрэбин. Только иһин биир тугу эрэ уларытыахпын эҥин баҕарабын. Хас да сылаастыын иһин биир тугу эрэ тиийбэт курдук уларытан уларытан иһиэххэ баҕарабын. Онто туох вдохновляйдыр диэтэххэ айылҕа, хахалыы таҥастар, эҥин хахалыы таҥаһы хайдах баҕар уларытан оҥоруохха сөп. Эҥин араастык муодалаан. Онно портретнай куклалары оҥорорбун сөбүлээтим бүтэһигэр. Бүтэһик бириэмэҕэ. Быыстапкаҕа үс сүүстэн тахса кукула турда. Кинилэр Саха сирин культуратын, историятын, күннээҕи олоҕун кэпсииллэр. Манна бааллар кэрэ-мааны сэбэрэлээх кыргыттар, ньургун боотурдар, далбар хотуттар. Олоҥхо дойдутун эрэкэ-дьэркэ оҕолоро уонна аҕыйах ахсааннаах хоту дойду олохтоохторо. Куукула быыстапкатыгар саха биллэр остуоруйаларын геройдарын эмиэ булан көрүөххэ сөп. Маны таһынан Өксөкүлээх Өлөксөй саха дьахталларын сэттэ мэтириэттэрэ бу кэлэн кэчигирэһэн тураллар. Куукулалары маастардар туойтан, винилтан, мастан уонна пластиктан оҥорон таһаарбыттар. Хас биирдии үлэҕэ уус дьон илиилэрин сылааһын уурбуттара, оонньуурдар таҥастарыгар-саптарыгар, туттан-хаптан туралларыгар уонна арылхай харахтарыгар көстөр. Оттон куукула айыллан тахсарыгар хас даҕаны кэрдииһи ааһар. Оһоххо буһаран таһаараллар. Онно бу куукула оҥорооччу киһи туох буолар? Бэйэтэ били харайын краскалыыр, баттаҕын оҥорор, таҥас тигэр. Оттон туох сюжетын диэбиккэ дылы бартын бэйэтэ толкуйдаан уже сыалай туох личность диэбиккэ дылы нууччалыы эттэххэ оҥорон таһаарар. Оонньуурдар аныгы материалтан эрэ буолбакка папье-маше ньыматынан оҥоһуллубуттар эмиэ бааллар. Уруккулуу техниканан эмиэ туттуохха иһин ону буоллаҕына тиэмэтэ холобур ыраах били дэриэбинэҕэ олорооччу дьоннор игин кыайан пластик атыыласпат дьоннор папье машинан туттан бээлэрэ кукла таһаарыахтарын иһин биһи быыстапкабытыгар папье машинан оҥоһуллубут куклалар араас көрүҥнэр эмиэ бааллар. Куукула аһыыр остуоллаах, утуйар оронноох уонна иистэнэр массыыналаах. Кумаахыттан уонна мастан кыһыллыбыт миэбэл оонньуурдар киһи курдук дьиэлээх-уоттаах буолалларын кэпсииллэр. Быыстапканы илэ хараххытынан көрдөххүтүнэ өссө интэриэһинэйи билиэххит. Софья Номова, Илья Жараев, Саҥа күн Дьокуускай. Саха сирин куукулалара диэн быыстапкаттан коллегам Софья Наумова бэлэмнээбит сюжетин көрөн аастыбыт. Оттон дьэ билигин мин тылы коллегабар Петр Колоковскайга биэриэхпин баарабын. Петя билигин Дьокуускайдааҕы культура уонна сынньалаҥ пааркатыгар аны тиийдэ. Наталья, эйиэхэ махтал буолуохтун. Күндү көрөөччүлэр өссө төгүлүтүө сарсыарданан ыам ыйын 31 күнэ биһиги бүгүн ыалдьыппыт Билвуд тутар компания салайааччыта, генеральнай директоры Уйусхан Павлов кэллэ. Уйусхан үтүө сарсыарда. Үтүө сарсыарданан. Дьэ, Уйусхан, бу тэрилтэ компанияҕа туһунан баҕасы кэпсээри көрөөччүлэргэ. Биир компания үлэлээбитэ алта сыл буолла. Уонна билигин биһиэхэ акция буола турар. Сыталга сир биһи клиеннабыта сир онньотобут. Онно көрөкөй подароктар, биристер баалар, сэмэ биристер, Харипоус игин курдук. Ол иһин биһиэхэ билигин кэлбит клиеннабытыгар, именно биһиэхэ кэлбит туттара кэлбит клиеннабыт туттарбыт дьоммутугар, ол онно хаамы главный бириспит туох буолар? Сир, сир буолар саталга. Сир анньытаҕыт. Ону хайдах быһыылаахтык ол хаһан буолуоҕай ол сүүйүүлээх розыгрыш? Билиҥҥиттэн уже онньонор уонна сезон бүтүүтэ уже розыгрыш буолар Инстаграмынан. Инстаграмынан. Инстаграмынан буолар. Оттон уонна бу туоххутугар көрбүтүм сөп реклама туох акциялардааххытый уонна сэттэ да алталаах холобура дьиэни туттахтарына бу улаатыннаран аҕыс алталаахха туттаран биэрэҕит. Ини холобура быһаарыахха көрөөччүлэр. Оннук баар биһиэхэ билин эмиэ квадрат за квадратный метр биһиэхэ билин босхой курдук аҕаллар. Ол холобура точно эттэххинэ туох буолар. Хэттэ алтылаах дьиэ туттарар буоллаххытына биһиэхэ аҕыс алтылаах дьиэ тутан биэрэбит. Хэттэ да алтылаах сыанатыгар. Ол иһин эһиги эмиэ барыска киирээт. Билигин как раз сезон билигин уже үлэ бөҕөтө буола турар. Ол иһин кэлин уонна сөбүлэһин. Үчүгэйдик консультациялаан биэриэхпит уонна этиэхпит. Отон дьиэлэри ханнык сирдэргэ тутаҕыт билигин холобура сакаастааччы эриэн эттэҕинэ тутатына тиийэҥҥит эһиги улууска да улуустарынан даҕаны сылдьаҕыт? Аха, биир улуустардан сылдьабыт, куораттарынан да сылдьабыт. Билигин эмиэ бу Аммаҕа заказ киирэн эрэр, ол онно билигин материал бурахтаах бу күннэргэ. Хайдах материалларынан тугунан тутаҕытый? Аты биһи маһынан тутабыт. Уонна дьон хайда баҕарарынан бу да. Бригада барынан биһи бригада свободный булахтарына уже барытынан туталлар. Төһө элбэх бригадалааххытый тэрилтэҕитигэр? Бригадабыт биһиэхэ бааллар. Биһиэхэ хасты уҥайта аллаахха хаам улахан туппут диэбит э чыһылабыт 120 дии туппут заказ туппут. Уонна көрөөччүлэргэ этиэххэ билсэр төлөпүөннэрэ, холобура ханна эрийэннэр билсиэхтэрин сөбүй социальнай ситимнэргэ ханна көрөллөр эһиги тутууларгытын, үлэлэргитин? Эһиги тутууларбытын инстаграмтыга көрөллөр. Билвуд ЯКТ диэннэх, Нижнее подчеркиваниелаах. Адреспыт офиспыт адреһа Курашова 4 А. Контактный телефон 8914 227 57 59. Эрийэн билсин уонна кэлэ сылдьын. Өссө көлөтө көрөөччүлэргэ санатыахха бу Билвуд компания тутар компания үөрүүлээх сонуннаах эбит. Ол курдук бэрт сотору кэминэн розыгрыш ыытар. Оннук буор. Күнү көрөөччүлэр онон эһиги дьиэ билигин оттон сайыҥҥы сезон устата дьиэ уот туттарыаххытын баарар эбит буоллаххытына хайаан даҕаны Билвуд компанияҕа биллин ити үөһэ этиллибит түлүпүөннэр нөҥүө эриэҥҥит кыттыаххытын сөп. Уонна көрөөччүлэргэ тугу баҕарыаҥ этэй? Көрөөччүлэргэ дьоллоох олоҕу уонна самый главный сылаас дьиэни уонна кытаанах доруобуйаны. Сөп. Уйусхан эйиэхэ кэлэн ыалдьыттаабыккар махтал, тутар айар үлэҕитигэр ситиһиилэри баҕарабын. Сөп. Күндү көрөөччүлэр билигин биһиги көрөөччүлэрбит, куорат олохтоохторо ыалдьыттара ыйытыыга хоруйдуулларын көрөн ааһыаххайыҥ. Ыйытынньыгы. Ну, здоровье, здоровье еще было так, главное. Антон, ну, өрүттэн көмүскүр үчүгэй буолуо этого. Оҕолорбутун да. Оҕолорбутуттан спордунан дьарыктаныахтарын наада оҕолор. Бастатан туран спордунан, физкультуранан дьарыктанан доруобай буолуохтарын наада, үчүгэйдик үөрэниэхтэрин наада. Үөрэхтээх дьон буолан ийэ дойдуларыгар, республикаларыгар туһалаах дьон буолуохтарын наада. Онон спордунан, физкультуранан дьарыктаммыт дьон үлэтигэр да ситиилээх. Төрөппүттэр уонна аймахтар да көмүскэллээх буолла. Короче, маннык дьоннор быстарга сылдьа хайхым баарабын, үөрдиэхим баарабын. Общество быыһыгар аха спокойно сылдьарын курдук гына. Типа оннук наблюдаю сам, оннук көрөөччүм, онно оҕолор били хатаан хайаабат дьоннор оҕолор баар буолааччылар. Типа так кыратык сторонись гыналлар, маннык наар туора тураллар, кыттыһан испэттэр, активный образ жизни баар буоларын курдук гына. А по здоровью маннык наһаа хайаабакка, элбэхтэ күлэдидан хайаан биир эрэппит аҕайах ырааппата онно иһин биир уже күлэдии сылдьабын. Наһаа дьэбитигэр олорбоппут. Билиҥҥи олоххо оҕолору ити техникаттан хайахханаата яхандыбын кырадахтартан телефонтан, компьютертан, ноутбуктан инде курдук. А так, атын на повседневныйга бар проблемалар хемир баалар бо. Сол быраабылата инде курдук. Онно пропаганда зоо шиген баран надо деханды. Насилиеттен. Куһаҕан привычкалартан. Сэрииттэн харыстыахтаахпыт, бары эйэлээхтик олоруохтаахпыт, бары доруобай буолуохтаахпыт. Оҕолорбут эйгэлэрэ олох үчүгэй, туох ыраас буолуохтаах. Воздействие преступности только от рекламы наркомании, табакокурения, алкоголя. Күндү көрөөччүлэр, тон сарсыардааҥы биһиги эфирбыт салҕанан барар. Биһиги Дьокуускайдааҥы Дьокуускай парката күөҕүнэн, чэчэрэн, чэлгийэн, дьоннон-сэргинэн туолан турар. Номнуо билигин тон төһө даҕаны сэттэ чаһы аастар, дьон-сэргэ үгүс элбэх бары спордунан дьарыктаналлар. Ким сүүрэр, ким скандинавскай хаамынан дьарыктанар. Эһиги эмиэ чөл олохтоох буолун, доруобай буолуҥ. Көрөөччүлэрбитигэр санатыы этибит ол курдук бэс ыйын ахсыс күнүгэр киэһэ 5 чаастан оҕо дыбарыһыгар Эн сулускун диэн үгүс элбэх дьон көрөөччү биһирэбилин ылбыт телевизионнай бырайыак кыттыылаахтара эһиэхэ анаан биир эрэ түгэҥҥэ дьоро түһүлгэни бэлэх ууналлар. Ол курдук бэс ыйын ахсыс күнэ оҕо дыбарыһа 5 чаастан Эн сулускун 5 плюс билеттэри Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр хампаанньа бастакы этэһиттэн лыаххытын сөп билсэр түлүпүөҥүт 72 11 88. Билигин оттон биһиги биир идэлээхтэрбитин саҥа күн биэрии нууччалыы таһаарытын көрөн ааһыахпыт. Оттон буолан ааспыт биэриилэри YouTube ханаалга көрүҥ, Утро НВК Саха итиэннэ Инстаграмҥа аккауммутугар эмиэ суруттара охсуҥ, үтүө сонуннары ааҕарга бэлэм буолуҥ. Өссө төгүл үтүө сарсыарданан бииргэ буолуоҕуҥ. Өссө төгүл күндү көрөөччүлэр үтүө сарсыарданан хас дьиэ түннүгүн тэбэнэттээхтик сэгэтэн, үөһэттэн өҥөйдүн, сырдыгы итиэннэ кэрэни эрэ киллэрдин саҥа үүммүт үтүө күн. Бүгүн ыам ыйын 31 күнэ дьэ сарсын бэс ыйын бастакы күнүгэр үктэниэхпит саҥа сайыҥҥы ыйдар үүнүөхтэрэ турдаҕа. Бу үүнээри турар оскуола үөрэнээччилэрэ сынньалаҥнары туһалаахтык атааралларыгар баҕаран туран биэрибит икки саҥарын салгыыбыт, билигин күн-дьыл билгэтин көрөн ааһыаҕыҥ. Саха сирин күнү-дьылы кэтэн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга күнүс температура 94, илин эҥэр 95, соҕуруу улуустарга 15-16 градус сылаас, Бүлүү бөлөх улуустарыгар 18 сүүрбэ. Өлүөнэ алын тардыытынан 16 кыраадыс, арҕаа улуустарга 15-19, Халыман Дигиир 9-25, Дьааҥыга 9-14 кыраадыс сылаас, хотугулуу арҕаа улуустарга 0 итиэннэ 18 кыраадыс сылаас буолуоҕа. Дьокуускай куоракка сарсыарда 6 чааска температура 11 кыраадыс сылаас, салгын баттааһына 742 миллиметргэ тэҥ. Күн устата куораппытыгар хотугулуу илинтэн сөкүүндэҕэ 6-11 метрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүскү температура 13-15 кыраадыс сылаас сарсыарда уонна күнүһүн кыралаан быстах ардыаҕа диэн синоптиктар тиэрдэллэр. Күндү Дьокуускай куорат олохтоохторо уонна ыалдьыттара бэс ыйын ахсыс күнүгэр Эн сулускун телевизионнай бырайыак дьоро түһүлгэтин бэлэх уунар. Ол курдук, бэс ыйын ахсыс күнүгэр оҕо дыбарыһыгар киэһэ 5 чаастан Эн сулускун биэһин плюс билет билеттэри Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр компания бастакы этээһиттэн ылыаххытын сөп. Билисэр төлөпүөҥҥүт 72 11 88. WhatsApp ситимитигэр эҕэрдэлэр киирэллэр. Ол курдук Уус Алдан улууһугар Уһун Күөлгэ олорор эдьиийбитин, балтыбытын Стрекаловская Валентина Васильевнаны биэһин биэс сааһын туолбут үөрүүлээх күнүнэн эҕэрдэлиибит. Саха алмааһыны кытаанах доруобуйаны, үлэҕэр ситиһиилэри, дьиэ кэргэҥҥэр дьолу-соргуну, Тулалыыр дьоҥҥун, кэргэҥҥин, оҕолоргун, сиэннэрин тапталларыгар бигэнэн өссө да уһуннук, дьоллоохтук олор диэн эҕэрдэлэрин ыыталлар. Кэбээйиттэн Тереховтар, Максимовтар, Тыайаттан Сафронеевтар, Аргуновтар, куораттан Тереховтар, Кычкиттар уонна Яроевтар бу курдук эҕэрдэлэрин ыыппыттар. Үтүө күнүнэн доҕорбун, атаспын Вензель Ануфрий Михайловыһы төрөөбүт күнүнэн эҕэрдэлиибин. Бары үтүөнү, үчүгэйи кытары Николай илдьитин ыыппыт. Биэрибитин салгыыбыт. Ол курдук, Эдьигээн нэһилиэгэ эбэҥки национальнай статуһа статуһун ылынан олорбута номнуо онус сылыгар барда. Бу иитинэн саҥа дьылы көрсөр норуот төрүт бырааһынньыга буолан ааста. Быйыл Бакалдыыҥа кэлбит дьон өбүгэ үгэһинэн ыраастаныы, уйгулаах-быйаҥнаах дьылы, этэҥҥэ сылдьыыны аҕалар сиэрдэри-туомнары аастылар. Олохтоох алгысчыт Ульяна Ханчаева имтыы, уоту аһатыы сиэрин-туомун ыытта. Ыраастаммыт, алгыстаммыт дьон ньымаат, буспут таба этинэн, миининэн күндүлэннилэр, эбэҥки төрүт үҥкүүтүн дэвэйдэни көҕүлүттэн туттулар. Сылын аайы тэрилтэлэр, түмсүүлэр родовой общиналар иккардыларыгар ыытыллар эбэҥки норуотун олоҕун-дьаһаҕын, үгэһин, култууратын көрдөрөр сыаллаах Дюмия күрэҕэр сэттэ хамаанда кыттыыны ылла. Кыттааччылар ураһаны киэргэтии, эбэҥки ыалын олоҕун-дьаһаҕын, ыалдьыты көрсүү сиэрин, астаах-үөллээх төрүт өбүгэлэрин мааны остуолун, һээдьэтин көрдөрдүлэр. Сыанаҕа тахсан эбэҥкилии композициялары, номохтору, үҥкүүлэри туруордулар. Бары түһүмэхтэр түмүктэринэн кыайыылааҕынан Винокурова Тамара баһылыктаах соторутааҕыта тэриллибит Урикит родовой община кыайыылааҕынан таҕыста. Иккис миэстэҕэ Хэглун общественнай түмсүү, үһүскэ Эдьигээн оскуолатын 1979 сыллаахха бүтэрбит выпускниктар бөлөхтөрө тигистилэр. Биһиги буоллаҕына бу родовая кочевая община диэн Урикит диэн саҥа быһыл буолла тэриммиппит. Биһиги хайысхабыт буоллаҕына сүрүн хайысхата таба иитиитинэн диэн буолуохтааҕа ону табабыт быйыл сатаммата. Билигин биһиги бу ииһинэн баран эрэбит. Сарыы митиитэ, тигии оннук маннык. Уонна айахпытыгар балыктааһын, бултааһын диэннэн киирэбит. Мин традиционный эбэҥкилии бүлүүдэбит буоллаҕына бу бу буорса диэн баарса. Бу, бу буорса бааркы маны буоллаҕына биһиги айан айанныырбытыгар буола биир таҥас мөһөөччүккэ кута сылдьаммыт. Ийэм аах кута сылдьаннар уһуннук ууруллар бу кураанахтыы буспуттуу. Ону лэпиэскэни кытта били айаннаан кэлэн сараат астаммаккын буолну биһи оҕолор аччыктаатахпытына лэпиэскэни кытта маны сиэтэр буолар этилэр. Бакалдыын иитинэн ыытыллыбыт иистэнньэҥнэр күрэхтэригэр чомпой бэргэһэни тигии буолла. Манна тоҕус уран тарбахтаах кэрэ аҥардар, кинилэр ортолоругар соҕотох эр киһи, интернат дьиэ олохтооҕо Андрей Трунов кыттан дьон биһирэбилин ылла. Биэс чаас устата ким массыынаннан, ким илииннэн, араас матырыйаалларынан чомпой бэргэһэлэрин тигэн таһаардылар. Бу таба тириититтэн тиктим. Чомпой бэргэһэни мин бэйэм оҕуруоннан заниматься гынабын. Оҕуруолуубун, иистэнэбин, Баартыкпын эмиэ бу бэйэм тикпитим. Сүрүн күрэхтэри таһынан нэһилиэнньэҕэ оҕолорго аналлаах эбэҥкилии тыыннаах араас күрэхтэр ыытылыннылар. Бакалдыыҥҥа сылдьан дьон-аймах айылҕалыын алтыһан, күүс-уох ылан тарҕастылар. Мария Аполлонова, Саҥа күн, Эдьигээн. Сарсын бэс ыйын маҥнайгы күнэ оҕо көмүскэлин күнэ. Оттон оҕолорбутун туохтан харыстыахтаахпытый, туохтан көмүскүөхтээхпитий? Бу туһунан билигин салгыы кэлэр ыйытыныктан көрөн ааһыаҕыҥ. Ну, здоровье, здоровье еще буолуохтаах главное. Онтон, ну, ыарыыттан көмүскүүр үчүгэй буолуо этого. Оҕолорбутун да. Оҕолорбутуттан спордунан дьарыктаныахтарын наада оҕолор. Бастатан туран спордунан, физкультуранан дьарыктанан доруобай буолуохтарын наада, үчүгэйдик үөрэниэхтэрин наада. Үөрэхтээх дьон буолан Ийэ дойдуларыгар, республикаларыгар туһалаах дьон буолуохтарын наада. Онон спордунан, физкультуранан дьарыктаммыт дьон үлэтигэр да ситиилээх. Төрөппүттэр уонна аймахтар да көмүскэллээх буолла. Короче, маннык дьоннор быстарга хайхым баарабын, үөрдиэхим баарабын. Общество быыһыгар аха спокойно сылдьарын курдук гына. Типа Оннук наблюдаю сам, оннук көрөөччүм онно оҕолор били хатаан хайаабат дьоннор оҕолор баар буолааччылар. Типа да кыратык сторонись гыналлар, маннык наар туора тураллар, кыттыһан испэттэр, активный образ жизни баар буоларын курдук гына. А по здоровью маннык наһаа хайаабакка, элбэхтэ кулэдидан хайаан биһи дэрээппит аҕайах ырааппата онно иһин биир уже кулэдии дьон. Наһаа дьэбитиэр олорбоппут. Билиҥҥи олоххо оҕолору ити техникаттан хайахханаады яхандыбын кырадахтартан телефонтан компьютертан ноутбуктан инде курдук а так атын на повседневныйга бар проблемалар хемир баалар бо сол быраабылата инде курдук онно пропаганда зоо шеген баран надо диханныбын насилиеттан куһаҕан привычкалартан Сэрииттэн харыстыахтаахпыт, бары эйэлээхтик олоруохтаахпыт, бары доруобай буолуохтаахпыт. Оҕолорбут эйгэлэрэ олох үчүгэй туох ыраас буолуохтаах. Воздействие преступности только реклама наркомании, табакокурения, алкоголя. Чэбдик салгыннаах ыраас сырдык сарсыарда үүммүтүнэн барыгытыгар эҕэрдэ, кырдьык, кырдьык даҕаны. сайыҥҥы бэртээхэй үтүө күн үүннэ. Биһиэхэ илдьиттэр киирэллэрин ааҕан тиэрдэбин үөрэ-көтө бииргэ оскуолаҕа үөрэммит доҕорбутун, Ньурбачаан оскуолатын математикаҕа учууталын, үөрэҕирии туйгунун Николаева Кулина Никифоровнаны төрөөбүт күнүнэн эҕэрдэлиибит. 65 сыллаахха Марха орто оскуолатын бииргэ бүтэрбит табаарыстарыҥ эйиэхэ анаан бэйэлэрин сарсыардааҥҥы эҕэрдэ тылларын ыыппыттар. Үтүө сарсыарданан бүгүҥҥү үөрүүлээх күҥҥэ күндү дьүөгэбин Мария Нератова Хайотова төрөөбүт күҥүнэн эҕэрдэлиибин. Баҕарабын бары үчүгэйи, кэрэни диэбиттэр. Дорооболорун тапталлаах күүтүүлээх бастакы сиэммитин Степа Александрову 14 сааскын туолбуккунан истиҥник эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт үтүө санаалаах үлэһит, сүрэхтээх, үөрэхтээх киһи буола улаатаргар Амма Алтаныттан эбээтэ, эһээтэ эҕэрдэлэрин ыыппыттар. Быйыл бары билэрбит курдук театр сыла. Бу иитинэн Бүлүү улууһугар театр Бүлүү театрын араас тэрээһиҥҥэ ыҥырыкка сылдьар. Улуустааҕы библиотека ыытар тэрээһиннэригэр саҥа сүүрээннэри киллэрэр үлэһиттэринэн баай-дуол билигин кэлэр сюжеты көрөн ааһыаҕыҥ. Быйылгы библиотека тэрээһин араас түһүмэхтэттэн тиһиллибит курдук да, уопсай сыала айар дьоҕуру өрө тутуу буолар. Эгэлгэ диэн Тааһаҕар нэһилиэгин норуодунай театра араас темаҕа миниатюралары бэлэхнээн кэлбит. Оҕолортон саҕалаан кырдьаҕастарга диэри сылдьаллар. Элбэхпит. Эгэлгэчээн диэн ол кыракый хаҕалааччы оҕолорго эмиэ бааллар. Уонна орто сүһүөх кырдьаҕастар, онно орто хастахтар. Бүгүҥҥү тэрээһиҥҥэ хорохпутар киирдэ. Аха, бүгүҥҥү тэрээһиҥҥэ хорохпутар киирдэ. Уонна кыракый ол саамай бэлэм тохторбутун миниатюраларын көрдөрдүбүт. Киһиэхэ кинигэ диэн саамай бу бараммат баай кладовойа буолар. Онон күндү күндү Саха сирин олохтоохторо бука бары кинигэни таптааҥ уонна ааҕыҥ. Казахтар ансамбллара ыытыллар тэрээһиннэргэ көхтөөхтүк кытталлар. Быйылгы куорат үбүлүөйдээх сылыгар Мажор сиэннэрэ ырыа алыбыгар ылларан, нуучча норуотун ырыаларын үрдүк таһымҥа толороллор. Дьоҕурдаах иистэнньэҥ Саргана Алексеева иис күүһэ сиик сэһэнэ персональнай быыстапкатын көрдөрдө. Манна иистэнэр таҥастан арааһа сөхтөрөр. Чараас халадаайтан саҕалаан түүлээх таҥаска, замшаннан тигиигэ тиийэ быыстапкаҕа туруоруллубуттар. Араас конкурстар, викториналар, уус-уран ааҕыылар ыытылыннылар. Маны таһынан мастер-класстары талааннаах дьоммут иилээн-саҕалаан тэрийдилэр. Кумаахы мастарыскайын Елизавета Алексеева үлэлэттэ, кырадаһынан тигиигэ Саргана Алексеева, баҕа санаа мандалын баайыы кистэлэҥнэрин Варвара Федорова арыйда. Кылтан сиэлтэн оҥоһукка Марина Осипова үөрэттэ. Дьэ, кырдьык да дьоро киэһэ ааста. Куорат олохтоохторо маннык ыраас түһүмэхтэрдээх тэрээһини толкуйдаан оҥорбут библиотека коллективыгар барҕа махталларын тиэрдэллэр уонна өссө таһаарыылаах үлэни баҕараллар. Саҥа күҥҥэ Бүлүүттэн Захар Бутусов, Иннокентий Колесов. Оттон бэс ыйын маҥнайгы күннэригэр күн-дьыл туруга хайдах туруоҕай, дьон итэҕэйэр итиэннэ эрэнэр билгэһитэ Тускул салгыы кэпсиир. Ытыктабыллаах телевизоры көрөөччүлэр, үтүө сарсыарданан. Биир кыстык хаары бүтэрэн, күөххэ үктэммиппитинэн, сайыммыт бастакы ыйынан, сайылык мылаанынан эҕэрдэ буоллун. Бэс ыйын бастакы күнүттэн алта күннэригэр дылы хайдах халлаан буоларын анааран көрүөҥ. Эһигини кытта тускул. Киин улуустарга, киин улуустарга халлааммыт сылыйан эрэр. Ол курдук түүҥҥү өттүгэр 5-8 градус сылаас, күнүһүн 18-20 градус сылаас. Ол гынан баран кэлэр сэрэдэ уонна чэппиэргэ халлааммыт лаппа сылыйыы түүҥҥү өттүгэр 11-12 градус, күнүскүтүн 23-24 градус буолар. Бүлүү эҥэр улуустарга, Бүлүү эҥэр улуустарга эмиэ халлаан билигин сыйа сылыйан иһэр. Ол курдук түүҥҥү өттүгэр 90 градус, күнүскүтүгэр 21-20 градус. Ол гынан баран нэдиэлэ бүтүүгэр эмиэ сайыҥҥылыы сылыйыык, түүнүн 12-14 уонна күнүһүн 24-27 градус буолар. Соҕуруулуу арҕаа улуустарга халлаан эмиэ үчүгэй курдук. Ол курдук түүҥҥү өттүгэр 9-7 градус, күнүскүтүгэр 19-20 градус уонна бу өрөбүл күн ардыыһык. Онтон кэлэр нэдиэлэҕэ. Сэрэдэ чэппиэр диэки түүҥҥүтүгэр 11, 12 уонна 26, 27 кырааска тиийэ сылыйыыһык. Өймөкөөҥҥө, Өймөкөөҥҥө халлаан эмиэ хотугу улуус диэтэххинэ сылыйан турар. Ол курдук түүҥҥү өттүгэр 6-9 градус, күнүскүтүгэр 10 21 градус. Онтон кэлэр нэдиэлэ сэрэдиитигэр чэппиэргэ түүн 10-11 градус, күнүһүн 20-19 градус буолар. Аны Дьааҥы улуустарга температура эмиэ сылыйан иһэр, сайыҥҥылыы. Билигин түүнүн 4-8 градус, күнүһүн 16-21 градус буоллаҕына, кэлэр сэрэдэ чэппиэрдиги түүнүн 10-11 градус буолуоҕа, күнүһүн 21-22 градуска тиийэ сылыйыаҕа. Аны Индигир, Халыма, Индигир эгэр улуустарыгар халлааммыт эмиэ үчүгэй курдук. Ол курдук түүҥҥэ төр 11-10 градус, күнүскэ төр 17 21 градус, онтон кэлэр нэдиэлэҕэ сэрэдэ чэппиэрдиги түүнүгэр 10 уонна 9 градус, күнүгэр 17 18 градус сылыйыаҕа. Арҕаа Арктика улуустарыгар билигин даҕаныттан республика үрдүнэн саамай тымныы сирбит бу буолар. Түүҥҥү өттүгэр 2-1 градус тымныы турар, күнүскүтүн 3-4 градус сылаас. Ол гынан баран кэлэн нэдиэлэҕэ сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүнүн 2-3 градуска тиийэ сылыйар, күнүһүн 7-9 градус сылаас буолуоҕа. Бэс ыйын үс күнүгэр ыйга куһаҕан күн. Онон ыраах айанныыртан, саҥа дьыаланы саҕалыыртан сэрэхтээх буолун. Күнтэн быаҕатын төлөрүтүмэн, ыйтан быаҕатын ыһыктыман, чэгиэн буолун, чөл буолун, аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри тускул. Тускулга махтал, биэрибитин салгыбыт илдьиттэр киирэллэр үтүө сарсыарданан убайбын дойду үөрэҕиритин туйгунун, үөрэҕирии тиһигин бэтэрээни, Ньурба улууһун ытык киһитин Яковлев Юрий Михайловиһы бүгүн 70 сааһын туолар үтүө-мааны күннэн кэрэ-бэлиэ күннэн ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит. Дьолу-соргуну, чэгиэн-чэбдик доруобуйаны баҕарабыт. Аллайыахаттан Яковлевтар дьиэ кэргэттэрэ илдьиттэрин ыыппыттар. Ламтугаттан иһитиннэрии киирдэ Мэҥэ Хаҥаластан балтыбытын Борисова, Борисова Сардаананы төрөөбүт күнүнэн эҕэрдэлиибит. Итиэннэ бастакы кылааска тахсыбыккынан бары үчүгэйи баҕарабыт. Төҥүлүттэн Борисовтар аймахтара илдьиттэрин ыыппыттар. Долохуна Саха сирин биир саамай эмтээх уонна туһалаах үүнээйитинэн биллэр. Өрүс тардыытыгар тарҕанан үүнэр кини сырдыгы сөбүлүүр, курааны, син тулуйумтуо талах мас буолар. Өрүс кытылынан атын талахтары кытта хойуу иһириккэ табыллан үүнэр, өлгөмнүк астанар. Кинини эмиэ ити хатын курдук төһө кыылларынан улахан буордаах ылыахтааххын төрдөтүгэр сүүрбэччэ, отучча, хомойуох иһин манна 25 эрэ сантиметр буолбут. Отучча төрдүнчэ сантиметр буора кэлэр буоллаҕына үчүгэйдик кини ол ылсар. Уонна дьаамата туората 4 сантиметр буолар. Дириҥэ эмиэ 4 сантиметр, түгэҕэр буолла 10 сантиметр үчүгэй ноһуомнаах буор кутуллар, 20 бырыһыан өрүс кумахтаах, өрүс кумаҕын сөбүлүүллэр. Сорох дьоннор хайа кумаҕын кытан кутаннар үүнээйилэри ыалдьаллар дэлби. Икки сылга кини кыах ылыар дылы аналлаах бордюр турар. Эрдэттэн эмиэ бу оҥкучаҕар уу кутаан өлгөмнүк сир, сир төһө ыларынан Уонна буорун дьэ сэрэнэҥҥин эмиэ кутан кэбиһэ. Кытыытыгар маннык симэ-симэ күрдьэххинэн бу ноһуом эптим, оттон буорун хайаатым эбэбин эмиэ буккуйабын. Кумаҕа эрдэ кутуллубута. Итиэннэ эмиэ сир бу кутуллубут буор төһө иҥэрэринэн уу кутуллан биэрэр. Бүттэ. Маассабайга төрдүн биэһин эрэ сантиметрдаах талахтары олордуохха наада. Оттон биһиги биэрибит устата бүгүн чөл буолуу доруобуйа туһунан кэпсэтэр буоллахпытына бу манна аналлаах бу курдук иһитиннэриини буллум. Ону көрөөччүлэрбин кытары үлэсиэхпин баарабын. Дьэ тымныы уунан ким хайдах сарсыарда уһуктан баран хайдах уунан дуушунарый? Хорохтор сылаас уунан сууналлар, хорохтор тымныы уунан суунан бараннар сэрээккэҕэ түһүнэллэр. Оттон дьэ хайата ордугуй уонна хайатыгар хайата үчүгэйий диэн манна ыйытыыга эппиэттэри буллум. Ол курдук тымныы уунан суунар, душтанар дьоҥҥо туох туһалаах эбитий? Иммунитеты күүһүрдэр, түргэнник киһи уһуктар, депрессияны утарар гормоннар үлэлэрин. күүһүрдэр эбит. Метаболизмы түргэтэтэр, киһи тириитин тардар уонна баттах түһүүтүн аччатар. Ити тымныы уунан суунар дьоҥҥо аналлаах иһитиннэри. Оттон сылаас уонна итии уунан сууналларын сөбүлүүр дьон киһи сылайбытын намтатар эбит. Бу сылаас уубут төбө ыарыытын намтатар, отек уһулар уонна тумуулаабыт киһиэхэ биллэн турар сылаас уу ордук буолар уонна токсиннары, куһаҕан токсиннары киһи этиттэн-синиттэн суох оҥорор эбит. Биэрибитин салгыыбыт уонна түмүккэ бу курдук сюжеты көрөн ааһыаххайыҥ. Ол сарсын бүтүн аан дойду оҕо көмүскэлин күнүн көрсө Саха сирин куукулалара диэн быыстапка арыллыахтаах. Бу быыстапка уратыта диэн барыта илиинэн оҥоһуллубут куукулалар эрэ буолуохтара. Биһиги устар бөлөх бу тэрээһиҥҥэ аан бастакынан сылдьан ыалдьыттаата. Екатерина Алексеева быыстапкаҕа Олоҥхо дойдутун мааны кыыһын Туйаарыма Куону уонна сахалыы таҥастаах дьиэ кэргэн куукулалары оҥорон аҕалбыт. Оонньуурдары анал материалтан чочуйбут. Куукула оҥорорго хаамай ыарахана диэн каркааһын оҥорор. Каркааһын оҥордоххуна барыта естественный киһи курдук позаҕа турар буолар. Творческай киһи быһыытынан куукула оҥорон таһаардахпына үөрэбин. Только иһин биир тугу эрэ уларытыахпын эҥин баҕарабын. Хас да сылаастыын иһин биир тугу эрэ тиийбэт курдук уларытан уларытан иһиэххэ баҕарабын. Онто туох вдохновляйдыр диэтэххэ айылҕа, хахалыы таҥастар, эҥин хахалыы таҥаһы хайдах баҕар уларытан оҥоруохха сөп эҥин ыраастык муодалаан. Онно портретные куклалары оҥорорбун сөбүлээтим бүтэһигэр. Бүтэһик бириэмэҕэ. Быыстапкаҕа үс сүүстэн тахса кукула турда. Кинилэр Саха сирин культуратын, историятын, күннээҕи олоҕун кэпсииллэр. Манна бааллар кэрэ-мааны сэбэрэлээх кыргыттар, ньургун боотурдар, далбар хотуттар. Олоҥхо дойдутун эрэкэ-дьэркэ оҕолоро уонна аҕыйах ахсааннаах хоту дойду олохтоохторо. Кукула быыстапкатыгар саха биллэр остуоруйаларын геройдарын эмиэ булан көрүөххэ сөп. Маны таһынан Өксөкүлээх Өлөксөй саха дьахталларын сэттэ мэтириэттэрэ бу кэлэн кэчигирэһэн тураллар. Куукулалары маастардар туойтан, винилтан, мастан уонна пластиктан оҥорон таһаарбыттар. Хас биирдии үлэҕэ уус дьон илиилэрин сылааһын уурбуттара, оонньуурдар таҥастарыгар-саптарыгар, туттан-хаптан туралларыгар уонна арылхай харахтарыгар көстөр. Оттон куукула айыллан тахсарыгар хас даҕаны кэрдииһи ааһар. Оһоххо буһаран таһаараллар. Онно бу куукула оҥорооччу киһи туох буолар? Бэйэтэ били ырайын кырааскалыыр, баттаҕын оҥорор, таҥас тигэр. Оттон туох сюжетын диэбиккэ дылы бартын бэйэтэ толкуйдаан уже сыалай туох личность диэбиккэ дылы нууччалыы эттэххэ оҥорон таһаарар. Оонньуурдар аныгы материалтан эрэ буолбакка папье-маше ньыматынан оҥоһуллубуттар эмиэ бааллар. Уруккулуу техниканан эмиэ туттуохха иһин ону буоллаҕына тиэмэтэ холобур ыраах били дэриэбинэҕэ олорооччу дьоннор игин кыайан пластик атыыласпат дьоннор папье машинан туттан бээлэрэ кукла таһаарыахтарын иһин биһи быыстапкабытыгар папье-машинан оҥоһуллубут куклалар араас көрүҥнэр эмиэ бааллар. Куукула аһыыр остуоллаах, утуйар оронноох уонна иистэнэр массыыналаах. Кумаахыттан уонна мастан кыһыллыбыт миэбэл, оонньуурдар киһи курдук дьиэлээх-уоттаах буолалларын кэпсииллэр. Быыстапканы илэ хараххытынан көрдөххүтүнэ өссө интэриэһинэйи билиэххит. Софья Номова, Илья Жараев, Саҥа күн Дьокуускай. Түмүккэ илдьиттэр киирбиттэрин ааҕан тиэрдэбин убаастабыллаах учууталбытын Анна Андреевнаны аҕуһун саасын туолбут өрөгөйдөөх үбүлүөйгүнэн ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиэхпитин баҕарабыт. Эһи дьиэ кэргэн эдэр көлүөнэ ыччакка үтүө холобур буолаҕыт. Эһиги уонна Босиков Вячеслав Иосифович аҕуһун сааскытын туолбут үбүлүөйгүтүгэр аналлаах бальнай үҥкүү фестиваля улууска ыытыллыбыта үрдүк тэрээһиннээхтик буолан ааста. Доруобай буолуҥ, күндү дьоммут дьоллоох буолуҥ, өрүү Үөрүү-көтүү аргыстаныҥ, санаабыккыт салаллан истиҥ, дьиэ кэргэҥҥэр барыта этэҥҥэ буолуҥ, оҕолор, сиэттэр өрүү үөрдэ-көтүтэ сырыттыннар. Иннэ диэн бэйэлэрин эҕэрдэлэрин ыыппыттар. Өссө биир иһитиннэрии баар үтүө сарсыарданан бүгүн уолбут үөрэтэр оҕолоро химияларын эйгэтин үрдүк баалларга толордуннар, эрэл кинилэргэ күүстээх улахан диэбиттэр. Онон биир кэлим экзаменнары кырдьык бу күн устата туттарар сылдьар биһиги оскуолабыт выпускниктарыгар тиһэх чуораан иннинэ барыгытыгар элбэх баалы, ситиһиилээх үөрэҕи баҕарабыт. Оттон сарсын күннэргэ сарсын субуота итиэннэ Үүнэр өрөбүл күннэрэ эһиги туһалаахтык, умнуллубаттык таптыыр чугас дьоҥҥутун кытары атаарыҥ, таһырдьа төһө даҕаны хайдах да күн-дьыл туруга турдун, ардаатын, хаардаатын ол эрэн эһиэхэ үтүө настырыанньа сүргэ онно мэһэйдиэ суохтаах. Дьокуускай куоракка бүгүн быстах ардыаҕа, онон таһырдьа тахса илик. Дьиэҕитигэр баар эбит буоллаххытына биһиги көрөөччүлэрбит көрүнэн таннаарын, ол эрэн температурабыт балай даҕаны сылыйыаҕа бүгүн 20 градуска тиийэ тахсыан сөп. Барыгытыгар умнуллубат үтүө өрөбүл күннэри баҕарабыт. Сарсын субуота күн биһиги биир дэлээхтэрбит Алена Антонова уонна Михаил Сергеев эһигини кытары бииргэ уһуктуохтара, сарсыардааҥы субуота күнү бииргэ көрсүөхтэрэ. Отон бу нэдиэлэ устата эһигини мин Петр Кулаковскай буоллум. Барыгытыгар умнуллубат таһаарыылаах күннэри, дьоллоох-соргулаах буолуҥ, чөл буолуҥ. Көрсүөххэ диэри.